háñite háñite foror góror kúne, solo zaigói báiyain, añárar decór kane, solo zaigói báiyain, añárar decór kane, cánti to no faiba, bidec hono ekkane, solo zaigói báiyain, añárar decór kane. Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Añár torfóttu fura Rohingya zati beggúnore salam, hás dile dua. Aijja 12 tarík, 6 mac, 2021. Aijja cúkkurbar. Añár torfóttu onora beggúnore juma mubarek. Aijja yó onorar muúntu agi goi kessú Bangladecór kemor babote hóbor hoiyum, ar kessú Arkanor babote hoiyum, ar kessú añárar murubbi sáb ókkolor information, kessú hotábattára yó onorare fúnaiyum. Hás gorí Malaysiar mazé asé dé Rohingya ókkololla yó kessú hotá hoiyum. Acá gorí dé fura Rohingya zatiye fúniba. Añí foila cúrur mazé Bangladecór kemor mazé asé dé lidar ókkolor babote kessú hotá hoiyum. Lidar ókkol hoçé giyói aijja kessú tuaiyó saiyum. Onora yó añárar sáñt. Añí cúru gorí félai, kemor mazé ehón dhahañit ókkol bari giyé goi. Añára onorare ki hoi, dhahañti goródde hín aró suror fuain. Toi giyó dé haliya zennín manúic ókkol maçal goijjé, eçé tará ki hoiyé, aró suror fuain loiyóre, ARO r fuain loiyóre, ARO r zennúa zimmadar accíl, híte fúrai giyói. Hítare transfer gorí de félaiye. Hítare transfer gorí di baade yó ehón Rohingyaré tará dolor bútottún zulum gorí farer. Kiyá? Híte zaibar agottún cótkaye zariya gorí de diba. Zennúa Abdul Halimma accíl, híte de transfer ói giyé goi, híte de asé dol zennúa bañdí diyé, taráttu de hátiyar tátiyar asé, ehón tará bec gorér. Zenní lidar namor bolod goru ókkol accíl kemor mazé, etará ARO hoódde, etarar át loi ela dhahañit. Hotá buzí faron né báiyain, murubbi ókkol? Aró suroré át loi de no, aró sur tarár hotá no mane, aró sur de tará gín tará dhoóñr. Tará gín tará nizossó beggún gorí fare, aró sure. Kiyá tará dhaáre Arkanor Mog terrorist asé dé Mog bagi loiyóre át hísabe, tará ziín sifari gorér, iín tará Mog loi gorér. Zennúa ARO asé, etará ya zenní lidar namor bolod goru ókkol fúlosor gola dito, tará át loi de ARO re. Tuáñra kemor mazé asó de Rohingya zati ókkol, tuáñra ibáre dekó né, zennúa onora fúlosor gola diya diri alda alda bera baite wa. Lidar ín hoçé giyé goi? Kem cánti goróiya hoçé giyé goi? Kemor mazé maa bóinaindóre endilla gorí zulum gorédde tuáñra hoçé giyé goi? Ya tuáñra baso. Tarár fisali odún, gai gorur fisali bolod goru duñtta duwa tuáñra hoçé giyé goi? Tuáñrar muniforé ya basaité hoó. Kemor mazé din bodin fottí ekkán din duzon, tinzon, ekzon, duzon, tinzon maçal wát asé, kidnap gorát asé, maiyafuaindóre de guli gorér, maiyafuaindóre rasta rasta burai gorér. Hoó, tuáñra hoçé giyó goi? Koumoré cánti doiya. Hoó, lidar ókkol de sairgúa fañsgúa dol ókkol asé, organization ókkol asé, tuáñra hoçé giyó goi? Kemor mazé endilla zulum am ói giyé de tuáñra nigá mari deikkó. Hoó, tuáñrar de lossorot de giyé goi kiyá? Muúmikká hálot foóñsar gaidde, lidar ókkolore mara foribó ladde ala. Baijja foribó de pablik ottún. Ó Rohingya pablik ókkol, buzó goi ala, haddi hone gorá badde, zulum iín kiyólla gorér? Añára hoilé tuáñra añárar loi attack goríta. Iín Mog bagir dalal. Etará Mog bagiye Ruáingaré átot loibolla, Ruáingaré zulúm goríbolla, héndilla Bangladecór mazé fargara diyé de, héndilla añára hoilé tuáñra añáráre attack goríta. Yá báfi soógoi. Yá tará lidar namor maincóre kessú átot loi, zenne ARO hoiyóre organization, tonzim, tonzim, organization noó, íba tonzim bóle. Hétarar nam diyé dé organization hoói, Arkan Rohingya Organization hoói, taráttu hátiyar asé dhahañdhi goríbolla. Yá hítara zetó neta mori giyé goi, Abdul Halim zetó mori giyé goi, asé gorí ala taráre hone átot loiyé, fulor mala dita duwa, híte átot loiyé. Híte átot loi, yá koumoré zulum gorabar. Basi no faribá tuáñra. Tuáñra tháar ódde óre koumoré añára óttun fúllan daháiyum, bútore añára dhahañdhi ókkol di koumoré zulum gorabaiyum. No faribá, añára Fatalfurottú ódde tuli liyani hóbor hín. Fatalfurottú tuáñra eén koibá, ite eén bútoror hóbor ká zaniló, ó mare, añára hín tuwai de. Hone háddi haré zulum gorabar. E ARO de Abdul Halim de mori giyé goi. Baade kiyólla ítara asmi seti uçílo. Zenne tuáñrar lidar, foicá wala lidar asé, fulor sora golat diya dita, koumoré cánti dil. Yátte átot loiyé, te ARO re átot loi koumoré zulum gorabar. Buzó goi, koumor cánti hondilla gorí aibó de. Ó Ruáingga zati ókkol, sóiyi edde batel forók goró goi, forók goró goi. Noóile tuáñra dholló halama báci zaba goi. Hone koumolla sóiyi ham gorér, hone koumoré zulum gorér. Inor bafi só. Hás gorí e hotágan fura Ruáingga zatire buzá dibolla accíl, onoráre buzá di, ehón kemor mazé zenin zulum gorabar, in fulor sora golat dita de lidar híte gorabar, e zenne ARO dol accíl, íbaré híte átot loiyé. Acá gorí de onorá hotá yiánoré buzí faijjó. Tóile ehón kessú hotá Bangladecór kemor mazé ziyán accíl yían furaiyé, yala Arkanot zai. Arkanor mazé zenin añárar Ruáingga ókkol asé, inore abar noiya gorí zulum cúru goijjé Mog bagi ókkole. Mog bagi ókkole yala tes lor. Étara gór hábos de duwa, gór hábos ibár mazé ek macór mazé 2 lak, 3 lak, ín tiañ hontú dibo? E koume kessú kessú Ruáingga dalal ókkol nái ó Arkanor mazé, Mog bagi, Ruáingga Mog bagi, hétara hoóde añára ín kúciye didde, hoóde ekkán decoré unnoti goitté hoóde añárattú kúciye kúciye didde. Hédin ezzon moloi namor kolonko, moloi bole, íte moddes bole, íte bole, Mog bagir giya kuth asé duwa, kuthor zimmadar bole. Híte hoódde añára thiañ didde, hoóde hín, hoóde kúciye kúciye didde. Bát kaitó nái de, hétarattú dólor ela. Ekkán entri sára, mane ekkán gór hábosottún 3 lak, 2 lak, 3 lak, 2 lak, endilla gór haindíya tes thiañ diya forer ela Mog bagire. Ín kúci kúci didde niki? Ó Ruáinggar Mog bagi ókkol, tuáñra hoiyó de, hoóde añára kúci kúci didde. Hó, tarár guzori guzori hañdi hañdi didde dahá zar ela. Bát kaitó nái, ek paba moris kinibólla thiañ nái. Tuáñrare 2 lak, 3 lak thiañ diya forer. Tuáñra social media ma video goró de, hoóde kúci kúci añára dec unnoti gorí de, hoóde añára thiañ didde tarare. Añára to decor hoóde kamiyab gorá forer de tala. Arkanor hálot le, haré buzáiyum? Ruáinggar bútottu Ruáinggar bútore felluk beci ói giyé goi. Ruáinggare Ruáinggaye zulum gorér. Zulum gorér de yían añára koumor muúntu, duniyar muúntu aní dile, híyanore no hoi zai bolla házaro neele. Añárar hotáttun aró tarár hotáre bec fúne. Añára hoóidde Arkanor bútore zenin Ruáingga asé, ínore Mog bagiye zulum gorér. Ínore Mog bagiye dhahañdhi gorér. Héçe bútore zenin Mog bagi asé, Ruáingga Mog bagi, tará social mediar mazé aññí hoóde zulum gorédde no, añára kúciye taráre modot gorédde. Tarár gán bec fúne ehón koume. Arkanor bútore zenin matá ola ekzone matile 10 zone fúnibo, etará beggún Mog bagi ói giyói. Etalla zenin pablik gorib gonda asé, ínore zulum bec soledde. Hás gorí decór baáre bútore zedún añár Ruáingga zati onorá añár abasore fúnodde asó, onorá fottí ekzone dua goríba, hás gorí Arkanor hál haliyot saiba, Arkanor hóbor battiri rakíba. Acá gorír onoráre hotá yiánoré buzái faijjí. Agottún ehón onoráre añár uggúa murubbi sáfor hotá fúnaiyum. Fúnai baade forottí zaiyóre kessú hotá Malaysiar mazé añárar Ruáingga asé de inor babote hoiyum. Acá gorír de age onorá añárar murubbi sáfor hotágan fúniba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ki báiyain boináin, murubbi hozorot ókkol, elómdar ókkol, ustad ókkol, moulana sáb ókkol, mastor sáb ókkol, ektibi sáb ókkol, bála buzor, kiyá bura buzor, kiyólla sóiyi bábizor, kiyá bura bábizor, tamam Rohingya koum beggúnore e hotán hoiyúm de báiyain. Añára Rohingya koumor hás, añára hás sóiyi sóiyi Arkanor bácinda ói baade, e faltu Mog Bormaye añárattú dec hári lobálaye, górbari hári lobálaye, zaga zobin hári lobálaye, añárar doulot ókkol hári lobálaye, añárar maa boinoré fote gáte kotol goijjé, añárar baf báiyaindóre fura dimaijjé, añárar maa boinaindóre dase, zulum gorí gorí, zena gorí gorí mari félaiye. Buijjó né? Iín beggín foóraiyóre, iín beggín foórai félaiye de félaiyo. Ekkán hotá óile mone rakó na báiyain tuáñra. Tuáñr sóñço uggúa zergúa, nabalikká zergúa. Ei Mog bagiye moóra bútore zulum gorí, hé? Zulum goijjé ói ar ehón mazé moóra dottorettú durai mela mariyóre dase tolzarat félai mari félaiye de. Endilla endilla ezzon to no. Házar zon gura gura masum bacca maiyafuaindóre zena gorí gorí tolzarat mela mari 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 félaiye báiyain. E hotá gín óile tuáñra yadgari goró na, monot goró na. Buijjó né? Iínor bodola tuáñrattú loibo, tuáñra iínor yadgari, iínor yadgari no goríyore zodi solot dóti gile, iínor bodola loibolla kucíc no gorot dóti gile, tuáñrar otón tuáñra hókolla kucíc no gorot dóti gile, tuáñrattú Allah taala dase tuáñrare hásoror din sual goríbo, tuáñra zuab di no faribá, buijjó né? Yar baade hoitó saiyum de báiyain, añárattú ehón mein ek lombor foroz ham óiye de, ehón aziya modrasa gora, iskul gora, mastori gora, ektivis gora, hé? Mouloigiri gora, wazgiri gora, hé? Ehón mazé dhoóñr dhoóñr bebsáigiri gora, hé? Zeto dhoilla ham asé, insanottú zeto dhoilla ham gora foré, zeddúr tokkar manúic, e tokkar manúicottú e tokka mozin, zattú ze ze ham, zendilla ham gora foré, tamam ham beggín baade, iín beggín ittún aró, añárattú ehón ek lombor mein foroz ham óiye de, nizor otónolla difai gora, nizor koumore endilla gorí gorí maijjé de mara, iínor bodola luwa, ar nizor otónore hásil gora báiyain. Añára híin no bábi, híin no gorí, ziín niki añárattú ek lombor gora foittó ham híin no gorí, añára dase hodin, hé, gora no gorí, gora no gorí din, no goillé dase añára honikka hono dóribo de no, no goillé hono añárattú hono dhoóñr dhoóñr guná óibo de no, endilla hamot loi añára fori giyé báiyain. Rohingya, tamam Rohingya koume. Buijjó né? Beci golot gorí félar báiyain tuáñra. Rohingya zati báiyain. Duniyait de akérator mazé tuáñra basi no faribá. Hono dórattú basi no faribá. Buijjó né? Duniyar mazé dase ziyán ek lombor sóiyi ham yián no goró dase, yián no goillé tuáñrar uore duniyar mazé dase tuáñrar kualor mazé lati di gil, akérator mazé tuáñrar iín zuab di no faillé tuáñrare jahannam faisala goríbo, endilla lager báiyain. Buijjó né? Tuáñrattú ehón mein foroz. Zedin ham asé, dórmoiye ham ók, nizor bebsáiye ham ók, nizor mastorgiri ók, nizor mouloigiri ók, nizor, hé, bebságiri ók, iínottún aró beggínottún aró fura koumottú mein ham óilde, ek lombor ham óilde, difai gorar lami zon goi. Fura koum dase difai gorar mazé lami zon goi, yián óilde añárar mein foroz ham. Buijjó né? Fura koume yián fis diyóre lak lak házar házar kurbani gorór, lak lak házar házar bebsá gorí lak lak tiañ hamor. Iín báiyain 4 din no tákibo, 4 dinolla goró tuáñra. 4 dinot ehón mazé tuáñrare iín loi cánti mazé cánti gorí no dibo iíne. Iín zore tuáñra cánti no faiba. 4 dinot no faiba. Buijjó né? Tuáñra mein hamore bad di ze ham loi niki tuáñra lagi giyó goi. Buijjó né? Samuttú tuáñrar mustokbel beci andár. Beci andár, beci andár mane ki tuáñrar otón ar félaiyo? Samuttú dase sang sang dase zan foijjonto ar félaiba. Endillat fori zaiba goi. Buijjó né? Izzot araiba, doulot ar izzot araiba, ehón mazé izzot sorman araiba de araiba. Tuáñrar zan foijjonto basai rakí no fariba, fán endilla lage. Ze zeçé asó eçé. Buijjó né? Kiyólla tuáñrar mein ham ziyán niki foroz ham añárattú gora foittó. Ehón kurbani gorattún aró mein foroz óilde añárattú ehón mazé asé nizor otónolla difai gora. Yián bad diyóre tuáñra kurul kurul tiañr kurbani ókkol gorór. Hé? Kurul kurul tiañr dase bebsá ókkol gorór. Kurul kurul tiañr dase Hé? Nazayez bebsa gorí ere de asé, nazayez hána hoór. Báiyain, huciyar. Allah uggwá asé de yián yad gorí raikkó. Buijjó né? Tuáñrar kualor mazé ki sitibo fán lage, iín zoriya, yián ore yad gorí buijjó. Tuáñra hoitó saiyum de báiyain, tamam ham beggúnottún aró. Zeto zorurotor ham asé, beggúnottún aró ek lombor zorurotor ham óiye de añárattú, fura koumottú difai gora. Difai gora ek lombor fañsor mazé, ek lomboror mazé difai gora ham yián, baade ar ki gorí fariba de. Tuáñra Rohingya koum, ocóhai koum. Tuáñra aijja kurbani no goittá buli, kurbanir tiañ iín zodi se difai kurbanir mazé lagai dita, lak lak de asé fous bani faitto Rohingya koumottú. Abadul abad cántir buli kamiyabi nosib formaito Allaye. Abadul abad cántir fura koum de asé nizor wotonore hásil gorí faitto. Hodún hodún tiañ kurbani mazé hóssa goijjó. Kurbani mazé hóssa goijjó de tiañ gún zodi se, e foisa gún di, fura koume zodi se lak dui lak zodi fous banai Arkanor mazé golai di faitto. Buijjó né? Yián ene ek lombor foroz ham, yián foroz ham gora foitto de na. Kurbani de tuáñra ehónor mazé, kemor mazé kurbani no goille tuáñra ehóno aijja onekke onek kurbani ke no goró de no hoito. Kiyólla tuáñra ocóhai kurbani gorí no faro de tuáñralla buli. Kurbani hórati goru de zai zaito goi. Ze zattaram rizikot ze zattaram fai zaito goi. Ya foisa gún di kurbani goijjó de foisa gún di zodi se tuáñra házot golaita. Zane? Nizor koumor woton, nizor wotonolla buli házot golaita. Hodún hodún fous banai ere de Arkanor mazé golai di faitto. Añárar ki bái, ehón añárar to gór nai, bari nai, tor nai, añárar iskul nai, iskul beggún hári loi félaiye. Ek góror mazé 10 zon táile to só zon de asé zan hári loi félaiye, ar fañs zon basi ai faijjó. Ek góror mazé tin zon táile to dui zon zan hári loi félaiye, ar ek zon ai faijjó, há? Ki asé, tuáñra ki raikké? Dhon doulot, zaga zomin, nizor woton beggún hári loi baade tuáñra ar decor aisor mazé, há? Hána tar loi bua gorí diye. Beggún hórati boni giyé goi. Báiyain, tuáñra aijjó no buzíba né? Aijjó no buzar de né? Añára to ek lombor foroz ham honnán. Há? Yar baade báiyain, ar hodún demak ola, activist ola, siyasot ola, elom ola. Há? Tará bafe diyo golot. Aijja 80-90 bosór foijjonto koumore zulum gorédde, há? Tuáñra honnán mazé asé, ekkán koumolla bálai gorí beci, koumolla faida gorí ham gorí beci asé. Mok Bormare buzai hoiyóre koumore honnán faida ham gorí beci asé. Tuáñra hotá ín lon né, tuáñra tibil tok ín saron né, kamiyab on né. Te no óibo de yián loi kiyólla añára dua di goittám? No óibo de yián loi kiyólla añára kucíc goittám? Tuáñra zeéngori hoibá hoó, tuáñra zeéngori goró, tuáñra zan do, foran di hoó goró, tuáñrar maáre do, bóinore do. E cúar hoiyé Mok Borma iíne de asé tuáñrar adab hiyá ba tuáñrar honó ekkán de asé mani loibo de héen nái. Buijjó né? Cúar hoiyé koum cúar nani mikká ziyán boiccé yián bosát táibo. Tuáñrar hótom gorí félai, ehón faisala ziyán loiyé ítara gorát táibo. Tuáñra eçe de asé activist kualai, mastor kualai, lidar kualai, MP kualai, tuáñra tibil tok gorí ere ki gorí faribá? Tuáñra to manúic buli to no gonor de re. Tuáñra tibil tok gorí ere de asé ki kamiyabi gorí faribá? Há? Tibil tok gora, ín de asé matáttu félai di, dur gorí lati mari félai di, demakore wash gorí, fura koum de asé, ze tokkar manúic asé, beggúne diyan ekkánot di rasta ekkánot zai, há? Difai uzu zai, fura koum difai gorí félai kiyal goró bái. Ibá last time. Buijjó né, last ói giyé goi. Beci time zaya gorí félaiyo tuáñra. Hókkan no bábi, hókkan no bábi, beci time zaya gorí félaiyo. 2012 lóti hoó cúru goijjí de añára. Hotá iín tuáñrattú matát no gole. Buijjó né? Beci búl gorí felor. 2012 lóti zendilla hotábattá fura koumore hoiyé tuáñra lak dui lak fous toiyar goró. Tuáñra lak dui lak fous, tin lak fous toiyar goró, difai gorí félai. Iín tuáñra kiyaró no goró báiyain. Fura koum iín kiyaró no goró. Hono bidecóttu hotó no, kissú no, en buzó. Buijjó né? Yáni adá minit, 10 minit, 20 minit, 5 minit, ekkána gorí báfiyóre soó sai tuáñrar zindigir uzu. Cúde tuáñrar zindigir uzu, tuáñra gorí aiccé, tuáñrar gorí aiccé din loi, tuáñra gorór din loi, há? Tuáñrar dec hoçé giyé, tuáñrar zobin hoçé giyé, tuáñrar gór hoçé giyé goi, tuáñrar maa boin baf bái hoçé giyé goi, keéngori maincé de, keéngori aitté din, 10 minit aní ekka sóiyi báfi soó sai báiyain. Báfile tuáñra lon no faibá né? Sóiyi báfi gele tuáñra lon no faibá né? Difai gorá lot faiba de no. Yíanoré bad diyére tuáñra Arkan goró din honó koumolla honó házot no aibó, nizolla honó házot no aibó, koumolla honó házot no aibó, nizor zobinolla honó házot no aibó, nizor dase dórmolla honó házot no aibó, báiyain. Cúde ekkána difai gorí, lak lak fous baniyére difai gorí, nizor wotón mari muri, nizor wotón hásil gorí baade, beggín onar hañsé aái zaibó, sóiyi mutabek. Dórmo yó sóiyi aái zaibó, nizor wotón sóiyi aái zaibó, nizor nationality yó sóiyi aái zaibó, nizor koum dase, nizor koumor koumiyot yó sóiyi aái zaibó. Buijjó né? Kiyólla ar matá no foribó? Zene ekkán ham goittá buli beggín dase hól ói zaito, beggín faisala ói zaito, beggín dase tuáñra ziyán sór yían fai zaito. Mogor ziyán gorá foittó de yían tuáñra fura koume no gorí, búl rastar mazé hodom barai barai fura koum táki giyói. Etolla hoiyé de báiyain, fura koumor ze tokkar manúic asé beggúne buzí sinti hókkan uore aái zaibo goi buli yían hoitó mone hoódde. Onora buzí faijjó buli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ji, walaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hás gorí añárar murubbi sábe hotá beci hoiyé, onorare beggín funáilam. Toi acá gorí onora yíanor babote buzí faijjó. Ehón bari gorí hotá hoiyúm de Malaysiar babote. Hás gorí añár murubbi ókkol, añár bái boin zetará Malaysiattú añár video re sór, ar oinno decóttu sór. Malaysiar mazé zenin añára Ruáingga así, añárattún ehónor thaimor mazé añárar uore ze hálot soler, añárattú kessú hotáre hámaka mana foribó. Hámaka hoité ek lombóror mazé añárattún dui sair zon fañs zon manúic dolo óiyoré uggúa añára hotá hoói diya. Ruáingga, Ruáingga fuain, hoicca fuain ó, maiya fuain, morot fuain dolo óiyoré dui sair 10 zon honókkana boói hotá hoói diya. Endilla manúic dola nuwa foribó. Yíanoré hás gorí e decítta koume beci naforos goré. Dui lombóror mazé añárattún ze honó decót táki ené añára Ruáingga, añára tuangor dhoóñr manúic no kuwala foribó. Yá dahá zadde añára Ruáingga beci dhoóñr koul óiya. Gom gom dhoóñr dhoóñr motorsáikel, gom gom garí loi, thiañ foicá loi uggúa, mane tará uggúa hábil. Mogor añárattún théngor tolor cénthar uddú nái, tók de meçi. Añárattún dhoóñr manúic no kuwala foribó, zendilla sur kuré dheñrusar baré háiban gorí táka foribó. Dec Malaysiar hotá hoóidde, ehón soledde hálot mozin. Zenin mosola añárar uore soler, hín dase beggún somadan ói zaibó goi aste aste. Alhamdulillah, añárar zenin zimmadar ókkol Malaysiar mazé asé, etará ham gorí zar, Malaysiar gorment loi sób ói, beggún somadan ói zaibó goi. Mogor añárattún kessú thaim faille ham uddá no goró, góttu uddá no nelo, molar muúntu, e decíttar muúntu no foró. Tuáñra alada zagar mazé ze ziyót asó yían mazé, zendilla yar age 2019-20 mazé endilla lockdown dilo, karfi dil de, endilla lockdown diye fán gorí tuáñra boi táko. Bout behétor asé, maincór muúntu zai, molar muúntu habil no kuwalaiyó, bazi ókkol rasta boiçá duane dane endilla no dóri faille behétor óibo. Hás gorí fura duniyar mazé zedún añár Ruáingga zati asó, onora fottí ekzone hás gorí Malaysiar mazé asé de Ruáingga zine asé, inolla dua goríba. Aijjar video añí eddúr fura diyum. Hás gorí mor murubbi ókkol, mor bái boin, zetará mor video re hámic kom só ar fúno, onorar beca beci cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.